Nongno nangkejo ajoine lo lasi ilitum ITI area rong ni do, ITI Rongchedon lapen ITI Rongmongve. Ilitum rong ni chelengpet pensi nongno dak ITI isi school aphansi alangtum la WKSA pu a-women atum abang nongno nangkipi, lasi ilitum laso anongno nangkipi ke itum pini ke lamvoi kachevoidunlo. Lasi ilitum aphan laso nongno nangkipi ke ilitum ta chardunde. Hala kacheplang abang komat lone, la ITI area aphan ma Durlangso area aphan punon, ha Taralangso area aphan punon, alangtum nongno kejo ke lake ilitum chedondun itum ke. Lasi ilitum ITI Rongchedon pen Rongmongve pen ta ilitum lam klar kachepidunlo lasi. Neli lamthe la-ansi. College athengno along netum press meet abutung atum aphan kachohang apot, kadokave press meet abutung atum aphan ta kardom pilo, kardom. Non arni angsam apor jo netum ITI along kachingrum athe ke lahenlo. Kedamtang akaprek amonit atum na kamno kachoklem pen ajok jo la area phli aphan alangtum nongno nangjodetlo. Taralangso ITI, Lurulangso, Matipung, netum aphan nongno nangkejo apotsi pini arni netum press meet hang nangkoklo, netum clarification chipi nangkoklo. Athema netum ITI ke parong ni do. Netum Rongmongve ta ITI purilo, lapente ladak Rongchedon ta ITI si purilo. Lapente ladak netum rong ni arong atum ke ajahak atum kahingno do tahai, pini arni ke netum ladak red light area pu kipu abang ke netum charjun-e. Lapente laso arjuno dak alam apor netum ketiat ta netum ke laso alam aphan ke netum ke diya un-e. Athema netum Rongmongve ta kethek atum do, kere atum do, ketok atum do, saru sarhang amonit do, gaonbura do, lapen le Rongchedon ta saru sarhang amonit ta do, kethek kere atum ta do, sarlar sarphi sarpo ta do. Aklim angpha riso ejang kecharli atum do o. Apotsi netum kosonsi laso alam aphan netum karjuding unpo. WKSA atum alangtum jongsi ahokpet kehingno alam alangtum theklong pamelo pulote amonit aphan alangtum nepnon. Nep pen alangtum ingsai pamenon. Alangtum ta thekser reset pusi alangtum ta isi ahonggothon kechikurilo. Alangtum WKSA committee kachesenglo. Lasi laso committee kacheseng alogot alangtum bang kadokave aphan hingno alam ningje nangji, lapen kehingno kipu nangji pu alangtum isi a-committee pen lapuson aron ave. Committee keseng abostu abang ke lake non le committee alangtum keseng chot kali lake. Committee abostu ke hako pen ta do. Ajat ahonggothon atum ta do. Sitame Diphu angkang along la-an, ladak ke Karbi Anglong ke a-headquarter adim lo. Sitame red light area pu chok ahonggothon ta nangpu abang avelang. Pini arni latum WKSA atum non ningkan isi lone ningkan hini lone amahang apathek pen Karbi Anglong aphan red light area pu Sarita area aphan alangtum nangjongdetlo. Laso nangkejong aputhak kopusi netum dojoi unpo. Lake kadokave ta dojoi un-e di. Majok ta dojoi un-e lapen netum Rongmongve atum ke netum ke ladak ke VIP a-line. Arleng kesar ta do-o, lapente kethe kere atum ta do-o, lapen ITI along ta sarlar sarpi sarpo ta do, kethe kere atum ta do. Ante netum dak red light area lo arum along pensi arnivang ta monit atum kam klem dambomlo ma. Riso ejang atum charli kedam kevang dambomlo ma. Ante netum dak red light area along pen tong ke ajahak atum professor atum ta college chedambomlo ma. La-an keplang kephi atum do, kethe kere atum do, kopusi latum aphan le red light area pu alang kejong hailo. Konat pen lo alang ladak, alang amek ketheklong lapen alang kechini ke. Alang jongsi chinivek pulo tangte dak nangnep chengot. Komat ahem si ladak red light area kedo ma, kodak ma, a-house number ta nangpaklangon. Amonit ta nangpaklang vengot. Ahok lo ITI adung, inut banghini atum kechokche do tahai lo non malom, anong chethang klup dolo. Sitame lake do aphan alangtum nep dam pamenon. Bisarji pusta bisar pamenon sitame area aphan alang pu nangne. Athema honggothon ke alangtum dele secretary president kacheseng the kali. Secretary president kacheseng ke lake Diphu angkang ke honggothon dopiklo. Sitame majok honggothon ta red light area pu nangpu abang avelang di. Pini arni alangtum anchot lang di. Laso apotsi netum ke diya un-e lapen la netum area phli aphan red light pu nangkipu apot, red light area pu nangkipu apot alang press meet kechipichot kali, kadokave la area phli aphan alang sarlar, sarpi, sarpo, aklim angthar riso ejang aphan an mei meeting ason alang rat angno si netum aphan diya nangchohangvek nangji, gaonbura atum aphan diya chohangvek nangji, sarpi sarpo atum aphan ta diya chohangvek nangji. Lapen te ITI area kapuri ke netum Rongmongve ta isi lo. Rongmongve ke Arleng Phisar nei kedo adim lo. Nehem asor Rongbong Terang Phisar ke Rongmongve si kedo lo. Ante netum ason son kopusi karju unpo red light area pu alang nangkehok ke. Koson la netum kehok unpo putha nangtum kadokave atum. Jok ta un-elo. Alang la-an inut Assam along Ohom Sahitya Sabha President manvek, lapen ta alang Padma Shri Award, kenet vanvek amonit a-area along le alang red light area pu nangkipu ke, lake netum ketiat ta diya un-e.